Jotono phung kaham, hingke tini sopaikha ang yang Devendra Karbari Para hinai, Dhalai district Samono area. Yang Larai Karbari bai prai 1.5 kilometer wngkha, bisi chaliya. Hingke chwng kaisa bemar nugwi phaimani, hingke bo bai. Ma hinai, operation khaikha bairo bondro. Thangjak rang kwrwi, thangjak maya. Kwrwi. Ano jibon dorbo dan khaijidi no bairo bondro. Je mwtwi khe mo bo ya mo mo mwtwi. Irin ai chai tongjago, salsa mula tango, salsa sago hai chai tongjago. Ano bwle je pharnai rok, nwng 100 di phare, 200 di phare, 50 di phare, ano kisa help khaijadi. Hingke boni maya doya, bo 1 tega di phare, 2 tega di phare, roma khaibo kisa saijo, chubachu wngthok hinwi ang koijago. Khoksa di rwnai, khoknwi di rwnai, rwya di tongnai. Chwng to bono sabaiya. Je rwnai bo rwlang sito, je rwya bo rwya tonglang sito. Je himba je, jemon je nwng chubagwi, khokba di rw, 2 tega rw, 3 tega di rw, 100, ogo, 1000 di rw, 2000 di rw. Norokni maya dormo, chwng lai saido naio.